Bonjour La Réunion. Moin sé Marc Gado, prézidan asosiasion Tan Maloya. Dopi moin lé né, bin, moin lé né dan sèrvis kabaré, bin, sèrvis kabaré la mont amoin sé in partaz. Zordi lé difisil di konmsa, ou fé in sèrvis kabaré, ou invit tout demoun. Mé par kont, mi vé dir konmsa la, fé, é organiz dé podiom é invit group, bin, lé posib. Donk, bin, mi vé dir konmsa, bin, sé pou sa, an fin de kont, mi di, bin, moin lé né dan maloya, parske, bin, mon fami, sé in fami kabaré, é tout i zoué maloya, di pli pti ziska pli gran. Bin, nou, nou lé la pou fé avans maloya é pou fé avans La Réunion. É nout but, sé vréman de réinir tout lé gars i zoué maloya si La Réunion é de fé avans azot, an propozan azot kékshoz in pé plis profésionèl é réminéré. Donk, mi di azot konmsa, mé si zamé zot i èm maloya, zot i vé avansé dan maloya, ézit pa, kontakt nout asosiasion Antan Maloya é anou, nou va donn azot la min pou fé avans maloya ansanm. Pou linstan, nou défann rienk maloya. Bin, nou défann bin sak nou koné. Lé rès nou koné pa, mé maloya, nou lé né dedan, nou koné. An fin de kont, la, nou la komans avèk in kabar maron, lavé plizièr group té la. É mi vé dir konmsa, nou la romark in pé tout lo bann group lavé in potansièl. É anou, nou sava a la roshèrsh bann kontra pou zot. É apré, mi vé dir konmsa la, nou néna dé sponsor, tousa, nou sava lé rondavel, lé zotèl, tousa, zistoman, é pou mèt bann group i mérit anlèr, é konmsa, bin, zot néna, i gingn an sort azot in pé osi avèk zot mizik. Bin, nou néna in paz Facebook, i apèl Asosiasion Antan Maloya. É la-dsi, bin, moin lé toultan, ézit pa anvoy anou in mésaz. É si par égzanp, nou réponn pa tout suit, bin, nou réponn azot apré, mé lès in mésaz é nou va kontak azot. É mon niméro de téléfone, sé 06 92 75 29 63. Ben, moi, c'est la chanteuse du groupe Entente Maloya. Mi apèl Manon. Sa sé mon fi sa, Manon Gado. Mé dan la fami Gado la, é néna rienk shantèr maloya. É èl, sé la promièr fi, èl la désid de shant maloya. Ben, i fé 1 an ke ma komans shanté maloya. É zistoman, sé li i shant lo lim Antan Maloya la. Mé donk la, mé sak nou va fé, nou va ékout ali. Mi sa shant l'hymne de l'association. I apèl Antan Maloya. Maloya la pa moin la di, maloya la pa moin la fé. Kan mi antan maloya, i fé frisonn amoin. Maloya la pa moin la di, maloya la pa moin la fé. Kan mi antan maloya, i fé frisonn amoin. Maloya la pa moin la di, maloya la pa moin bin, nana la fors mèm. Ah, bin, nana lamour, nana lo kèr, tout lé la. Bin, nou la zoué sa avèk lo kèr, bin, pou lo pèp rényoné, in. É sa, lo but la, bin, sé zistoman ke tout lé zartis i partisip a nout évènman, bin, i shant sa in kou é i shant sa in kou avèk nou. É dayèr, bin, nou sa fé konm in jenn klip bientô, é nou sa éséy réini apépré shak pèrsone ke la déza pas dan Antan Maloya. Li rès dan son vil ousa li lé, é anou, nou vien avèk, nou vien é nou film ali si son zinstriman. É zistoman, lo lim la, bin, nou sa mèt ali in kou an vidéo pou ke tout La Rényon i oi lamour nana maloya é La Rényon. Bin, donk, bin, mi èspèr bientô ke tout va mèt an ord é mézami, bin, si zot lé intérésé osi, bin, pou fé lo vidéo avèk nou, bin, ézit pa kontakt anou é sera in plézir pou nou, bin, nou oir azot laba é partaz se lamour maloya la avèk zot. É bin, nana dé troi dalon, i fé parti du group Somaël, bin, an mèm tan, i tourn in pé avèk nou osi. Banna lé la, nana Vanoé lé la, batèr roulèr. É amoin, pou moin, lé bien, parske dopi tan ti mi èm zoué maloya, é sé gras a mon dalon Somaël ke mi zoué dan Somaël zordi. É si sa va, bin, mi dékouv Antant Maloya, lé super, mi dékouv dot shoz, voilà. Apré, nana osi nout gran dada, la Nine. Ali done anou la fors, done anou dé troi konsèy tout, bin, é ali sé zoué sati, li. Amoin, bin, amoin, Nine, zoué sati, bin, mi èm bien maloya dopi lontan, dopi zan tan. Bin, dan maloya, néna in bo lantant, mi voi néna in bo larmoni, sirtou lé gars lé ansanm, in. Donk, tou lé samdi, vandredi, bin, dimansh, nou sa zoué, bin, i fé plézir, konpran. É i èm la mizik, maloya sirtou, in, mizik La Rényon. Oui, bin, parske anou la, bin, nou fé in ti pé, bin, maloya Saint-Paul, in. Maloya de l'Ouest, i apèl sa, in. É donk la, nou néna in ti morso, é in ti maloya, bin, malbaman, an fin de kont, sé maloya, li néna dé zinflians in ti pé tamoul dedan, é nou fé in ti shanson, é nou rann omaz in tonton amoin, li té ador Bondié Anoumane, donk nou la ékri in ti morso pou li, i apèl Anoumane. Bin, maloya na plizièr fason, na plizièr manièr, sa dépan ousa ou sort. Dan l'Ouest, par égzanp, maloya in ti pé rapid é lan an mèm tan. É sinon, mi vé dir, dan Lès laba, maloya, gardien, mi konpran, maloya, kabaré, lé pli sérié, banna na labitid zoué, mi konpran, dopi tan pti. Apré, dan le sid, parèy, maloya, in not fason, in kas-kasé, in mélanzé, ouais. É tout sort fason maloya néna, mi vé dir, sa dépan la rézion nou lé dedan. É si néna bann ti jenn, o kontrèr, lé anvi d'aprann maloya, promouvoir la mizik La Rényon, bin, nou lé la pou aprann azot in ti pé. Mé zot dan la dans, sirtou ke, konpran, la mank de zouèr de maloya dan Lwès. Lé pa tro koni isi le maloya, ouais, nou èmré bien, é partan de la, bin, mèt in ti pé le maloya anlèr avèk bann jenn marmay, i èmré bien inisié, koi. Bon, bin la, mi sa prézant azot in kamarad amoin, in gars, nana gayar, nana la fors. Toultan li lé la, bin, pou akonpagn anou in pé, amoin èk mon fiy, é pou akonpagn dot group. Mé ali osi na son group osi, li apèl Bessomaël. Donk la, bin, ma lès azot ékout ali in kou é ésplik in kou son vizion maloya. Donk, bin, moin sé Somaël Maloya, ti group Saint-Gilloise, sort koté Saint-Gilles-les-Bains, la mèm. Donk, nou na in ti formasion maloya, bin, ou koné, maloya dan nout vèn, li mont, li désann, konm di banna. Donk, bin, voilà, la bezoin kri ali, la bezoin koz ali, la bezoin di ali. Donk, bin, nou éséy kraz ali, nou éséy, bin, ésprim anou. É donk, bin voilà, dopi ma konèt, bin, Antant Maloya, tousala, bin, fé konèt anou in ti pé plis, in ti pé plis de podium, é voilà, éséy, oh, mèt anou vréman dan le bin. Anfin, moin, de mon koté, mi éséy an sort amoin, épi avèk Antant Maloya, bin, sé in plis, sétadir, bin, voilà, touzour ti podium, é voilà, éséy. Mon frèr de kèr, mon frèr de la mizik, si li lé la, bin, ali, bin, li néna in morso ke i apèl O Maloya, ke mi ador, é donk, li va larg sa pou nou. Lé bon, na pa de sousi. Nou éséy mèt ansanm, konm di banna, pou La Rényon mèm. Voilà, é pou dir azot konmsa, bé si na bann moun, bé i rod zoué maloya, bann jenn, bann vié, pèd ninport laz. Mé anou, Somaël, avèk lasosiasion Entente Maloya, mé si zot i vé zoué, mé zot i kontak lasosiasion Maloya, mé nou lé la pou, koman dir sa ? Donn azot la min. Pou donn azot la min, an fèt. Donn azot la fors. La fors. Fo pa mi antann.